lai. Taruih lai. Hoi, aduh. Angua, Cak, eh. Angua. Duo, duo. Urang ko, oh, mun mandikan anak. Duo. Aluak candi, ai. Aduh. Ampunkan. Ayah doh basuah padi. Hoi, aduh. Jatuah lemah bungo malu di ai. Aduh, aduh, aduh. Wih, tingkah bungo macang. Aduh. Aduh, tingkah bungo macang. Bajalan namo dahulu. Kami manunggu di balakang. Oi, aduh. Oi, aduh. Oi, aduh. Pado iduik elok mati urang. Manyeto urang. Nah, duduak tu tongak lai. Masih dek lai. Ang siko lah di. Ang duduak. Beko dek dak lah nak, kalau ni sudah ulai. Bukan, bukan sanang iduik marantau. Aduh, dan sadang marosai, basakik pulo diri. Aduh, dan Panjang tangkai. Ondeh diak jalan. Badiri pului panjang tangkai. Hoi. Ayo, ayam si galak si galuan, barilah makan dalam padi. Awi. Oneh. Bako ndak di aso kamaluan. Oneh di jalan taposo kami manan ati madi. Oi, oneh. Hati none tiwang samilan di ai ate none. Tuan ma, oh, isok di ai. Bungo jagung, bungo jagung. Honde, balun sabulan di ai, ari pane, ari pane di ai. Biduak lah, oh, lupo di ai. Adi pandayung, adi pandayung. Ado tukang ukur. Nah, buat tu. Salu alai lilitan timbo di ai. Hei, aduh. Gunung di ilingkai si kadudu. Onde dan nenek Allah Taala lai kami siko. Diragaikan dalam lubuk onde di ai. Hei, aduh, aduh, nenek. Ari suakari di ai. Kini ka balai Koto Tongah dia. Hei, aduh. Ai kini baiak tak baiak madi. Ai tu siapo ka malengah. Oi, aduh. Oi. Mangapo siko? Hah? Ado urang di balakang tu, ha. Tu ngapo kajo siko dia? Iko kojo yo, ndak tahu disuruah awak anak tu nah. Baketek-ketek rumah, kecek tu cari panasi dek anak dia, tak tahu mangapo. Tu siapo tu? Hei, jan mangan kalu. Kau lah buruk. Ha, tu. Den dak amuah. Ah, bapo, bapo, bapo dek baiyo, bapo lah main panasi, bapo. Iyo, dah maluto-luto, dah nyak jujuk deh. Eh, iyo, kau tujuak ka dek. Dah. Mangapo kau kinyo tu, kau? Hah? Den ndak. Bunyi, bunyi. Hah? Tapi kecek Uda ndak babini. Ah, inyo jadi iko nan ampo mah nan duto. Dah, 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 mah. Apolah kau buek mah, dan tanyo. Duto, no, mah. Inyak dan pokok inyak. Dah tanyo ka, siapa yang pocong? Oh, pamanganyu je pun mancari urang. Samalang lah, Wang. Samalang lah, Wang. Ndak masak aja ni. Payah dek gaek jo nyo mah. Gaek kan gaek tenggarang tu, gaek tu tenggarang. Ah, itu garang nan batambah-batambah aja lah. Suko ati den. Ah, itu kojo yo nah. Pailah, pai banyak mano ka diba. Lah, apo tu, Dek? Oi, Lan. Datuak Sari Diajo. Yo, Tok. Kato Datuak Sari Diajo nan kini ko, kami bakaduo-duo lah bakalahi jo bini nan tuo. Yo. Sampai kini, namo Mak Uma dak ado masuak. Ha. Jadi, di mano kalalian namo Mak Uma, Sari Diajo? Karano kami ko nan urang ko lah sampai bakalahi. Ha, ko bini awak nan tuo jo keceknyo. Nan tuo deh. Ha, iko nan rancak tu bini den tuo. Bini den. Yo, yo, yo. Dak. Ko dah lah cari dulu sangkek tangguh sembah. Tu den sobuang ka Datuak sai. Apo nan sobuang Datuak? Ah, yang mangadu anak gadih urang, yo tu den sobuang ka Datuak sai. Bilo? Sai. Sai bilo? Eh, dek nombai-nombai tangguh tumba lai. Sai nombai? Iyo. Sai nombai mano nan tuo, sai nan nombai? Yo, tu lah nombai. Yo, sai? Yo, sai dak lai. Dak. Dak. Jadi kini bapo kami lai? Den kini baitu. Den ka pasan tu. Nengkon tu tantan nasi, nengkon tu dunia kan. Alah, tolong ambiak aia, Datuak. Lai, piti banyak. Ah, kalau banyak, piti banyak, ah. Eh, Ngotek. Kau nantian rumah kalau buat. Ah, nak kau pai, pai dah. Alah, ah, kita tawakal. Oh, Datuak Sari Diajo. Ah, yo, Tuak. Cuma kini baitu lah, Tuak. Yo. Karano kito maelo tonggak Datuak Panji. Nan tonggak Datuak Panji tu kalau sampai ka lokasi. Yo. Jadi, sado urang nan diimbau, anak buah Datuak nan boleh di dalam nagori. Yo. Kanolah balako. Yo. Jadi, kini kok awi ka diagian kini. Apo kan ka diagian nasi? Yo. Nak diengong ka niniak mamak taruduak nah, Tuak. Yo, dak apo lah, Tuak. Tuak, agak tak. Agak tak, kosong lah, Bang. Ayo, itulah, Tuak. Ya. Nampak tu, kita Datuak tadi, dak kita basambah, nampak tu, Tuak, ya. Ya. Alah lah, bengong lah, Tuak, iyolah, dibawa minum makan lah, ya, bitu sampai, Tuak. Ah, iyolah, bitu lah, kasih batimo, titah bajunjuang, parentah baikuik, bitu lah, nyo, Sari Diajo. Ayo, dak apo lah, Tuak. Oh, nak buat tu oleh. Yo. Kito kan tarayang ni misuak. Yo. Lintiang nan ka dibuek. Yo. Sapo nan dak diagiah ganjaran. Yo. Oh, nak buat tu oleh. Yo. Kito kan tarayang ni misuak. Yo. Kini tonggak lah tibo di lokasi. Yo. Kito penutup jam Pancasila. Yo. Sakian namo, sakian namo angko canang. Yo. Potong. Lah, manyambah, nyambah ka tangan. Nyambah, nyambah, yo. Alah. Ya.